Nisoenggipa sakantikon ia angni channel, SBS Garo Tube Mix channel-ona rimchaksoa. Dake da·alde anga na·simangna YouTube-ni gimin ra·baenga, chong·motan YouTube Award-ni gimin ra·baenga. YouTube Award-ko an·ching badita subscriber ong·o man·achim, iani gimin na·simangna anga detail-ko u·iatgen, aro ba mai mai YouTube Award-ara mai mai dongachim, iakoba na·simangna anga ia video na·simangna aganatgen. Uni gimin saoba ma·sie ra·na sikgenchimode na·simang ia video-ko skip ka·gija jojo bon·aoni nichina gita skangba mol·molamo. Minggipin, na·simang angni channel-ko gitalgipa ong·genchimode subscribe ka·kujanaba donga. Uni gimin subscribe ka·gijagipa ong·genchimode, na·simang namnikgenchimode, na·simang angni channel-na subscribe-ko sikdepemina, na·simang dakchakatna gita man·gen. Uni gimin sakantiko mol·molata, na·simang ka·sagenchimode, dakchakatpachina gita na·simang skanggipa mol·molchenga. YouTube Award-ko an·ching man·na gitade an·chingo chu·onga gita subscriber dongna gita nanggen. Subscriber chu·onga gita dongosa an·ching YouTube Award-kode man·gen, mo. Uni gimin jensalo an·ching YouTube account-ko kuliachim, account-ko kuliani ja·manode an·ching adita subscriber-rangko nanga, aro subscriber-ni ja·mano an·ching watch time-rangko nanga, watch time-ko man·osa an·ching monetize ka·na gita an·ching video-ko man·a, mo. Uni gimin jensalo an·chingni YouTube-o, an·chingni YouTube account-o, an·chingni YouTube-o 1000 subscriber jensalo man·gen, aro andake 1000 subscriber man·ani ja·manoba an·ching mingsa monetize ka·na, video-ko monetize ka·na gitade watch time 4000-ko nangamo. 4000-ni ja·manosa an·ching an·chingni video-rangko an·ching monetize ka·na gita man·a. Uni gimin an·chingni YouTube-o an·chingara jensalo an·chingni YouTube-o an·ching subscriber-rang an·chingni video-rangko nianichi saobarang subscribe ka·rikrikemina an·chingni subscriber-rang jensalo tang·dororanggen. Jensalo 100000 subscriber an·chingona sokbagen ba an·ching man·gen ba 100000 subscriber-ko an·ching ga·tapgen, unosa an·ching ia award-ko man·na gitade an·ching eligible ong·gen mo. Uni gimin na·simangna anga na·simangna u·iatna gita sikenga. An·ching skanggipa award-ara maiachim na·simang. YouTube Award ian ge·bonga award donga ne, ge·bonga award donga. Aro ge·bonga award-ko na·simangna anga joljol da·o mingatgen. Aro baita subscriber-ko nangachim na·simangna anga joljol u·iatgen. Skanggipa uan ong·jok, jensalo an·chingo 100000 subscriber gapa ne, 100000 subscriber gapna gita nanggen ia skanggipa YouTube Award-ko man·na gitade ne. 100000 subscriber jensalo an·chingni YouTube account-o man·aha, unosa an·ching ia skanggipa award-ko man·gen. Aro ia skanggipa award-ara mai on·a? Silver Play Button Award ong·a ne, Silver Play Button Award ong·a. Aro ia Silver Play Button Award-ko man·na gita an·chingo 100000 subscriber gapna gita nanggen. Ian skanggipa YouTube-oni award-ko man·chenggipa ba YouTube-oni award ong·a. Gnigipade uan ong·jok Gold Play Button ne, Gold Play Button Award ong·a. Aro ia award-ko man·na gitade an·chingo subscriber 1 million subscriber ong·na gita nanggen. Jensalo an·chingo 1 million subscriber gapaha, unosa an·ching ia award-ko man·gen ne. 1 million subscriber gapjokode an·ching ia gold-oniko tarigipa, mo sonaniko tarigipa award-ko an·ching man·gen. Uni gimin ia award-ko man·na gitade 1 million subscriber nanggen ne, subscriber nanggen. Aro minggipin gittamgipa award-ara ong·jok, maina gittamgipa award-de uan Diamond ne, Diamond Play Button Award ong·a ne, Diamond Play Button Award ong·a. Aro ia award-ko man·na gitara ong·jok 10,000 ne, 10,000 million subscriber man·na gita nanggen. Jensalo an·ching 10 million subscriber-ko man·aha, unosa an·ching ia Diamond Play Button Award-ko an·ching man·gen. Brigipa award-de uan ong·jok Ruby Play Button ne, Ruby Play Button-ko an·ching man·gen brigipa award-de. Aro ia brigipa award-ko man·na gitara, Ruby Play Button-ko man·na gitade, an·chingo subscriber 50 million subscriber ong·na gita nanggen ne. 50 million subscriber gapjokosa an·ching ia Ruby Play Button-kode man·gen. Jensalo an·chingni account-o subscriber 50 million gapaha, unode an·ching ia Ruby Play Button Award-koba man·na gita bil donga, aro ba YouTube an·chingna ia award-koba on·gen. Ja·manode maina bongagipade ian bon·kamgipa award ong·gen YouTube-oni. Ia bongagipa award-ara ong·jok Red Diamond Play Button ne, Red Diamond Play Button. Ian bon·kamgipa award ong·a. Red Diamond Play Button-an. Aro ia Diamond Play Button-ko man·na gitara, Red Diamond Play Button-ko man·na gitara, an·chingo subscriber baita dongna gita nanggenna, subscriber an·chingo 100 million subscriber. Ramram ong·jane, 100 million subscriber gapna gita nanggen. Unosa an·ching ia award-ko an·ching man·gen. Uni gimin ia award-ko man·na gitara an·ching YouTuber-rangni jako ong·ja, Ne, jako ong·ja. Indiba nisogipa sakanti viewers-rangni a·selsa an·ching iako man·gen. Uni gimin anga sakanti public-rangko, nisogiparangko anga mol·molna gita sika. An·chingni A·chik skarangko, an·chingni A·chik jatko an·ching mikkangchi ra·do rikrikna mo, ra·do rikrikna, aro an·ching chuatna, aro indakgipa award-rangko an·ching man·atna ine anga na·simango skanggipao mol·molaniko on·atenga. Uni gimin an·ching YouTuber-rangde tarigen, beben nigipa dongjagenchim, subscriber ka·gipa dongjagenchim, an·ching maidake man·gen mo, man·jawa. Uni gimin an·chingni mingsonggipa ia award-ko man·anide an·chingni video-rangko nigiparangni a·selsa an·ching man·gen. Uni gimin sakanti viewers-rangko anga mol·mola, na·simang jeni video-koba A·chikrangni video-ko nigenchimode na·simang subscribe ka·e dakchakbo. Jedakode uamangba ia dakgipa gadangona sokna gita man·gen. Uni gimin na·simangko mol·mola, na·simang dakchakpabo mo. Maina na·simangni ia subscribe-ko sitepanichi mamung bon·angani dongjawa, gongsaba bon·jawa. Uni gimin iade free ong·aia, indin ong·aia. Uni gimin na·simang subscribe ka·emingna na·simang dakchakbo jeni video-ko nigenchimoba. Angade an·tangnasan ong·aija, gimik YouTuber-rangna, A·chik YouTuber-rangna anga support ka·enga, dakchakenga. Uni gimin sakanti YouTuber-rangan bimchipe video-rangko tariangchina gita anga mol·molaniko on·atjolenga. Aro uandake nisogiparangba, na·simangba subscribe ka·e dakchakemingna na·simang support-ko on·bo ine na·simangko anga mol·molanikoba on·atjolenga mo. Uni gimin iasan da·alni video-de, sakantikon nisoanini gimin mitela. Na·simang nisoe bang·a uidapaniko man·a anga bebe ra·a. Uni gimin jerangan uiachim na·simangnade ong·de ong·jachim, indiba jerangan uija na·simangnasa ong·a. Uni gimin na·simangni nisoanina na·simangko mitela. Degimina angni ia video-kode anga da·alde ianon bon·atenga. Sakantikon mitela. Bye bye.